Os neb yn gwybod ryw lawer amdano fe, wel, Will Canan lawr fyna yng Nghwmryd Wilym, Cwm Coediog, Rhamantus. William Evans, mae'n debyg. Ond Will Canan, pam Will Canan te? Wel, nid arwydd bod wedi trefeili wlad Canan na, ond oedd e'n byw mewn bwthyn bach o'r enw Canan. A ble mae hwnnw? Wel, mae fe'n adfeilion heddi yn un o'r gelltydd na ar lan Afon Cleddau. A'r bwthyn bach drws nesaf, wrth gwrs, beth oedd enw hwnnw? Wel, yr Aifft, ynddo fe, yn naturiol, y ddau yn agos i'w gilydd. A syniad ni fochyn, wrach mae Will ei hunan, fydde di enwi'r ddoi bwthyn na, oherwydd oedd ag e ddychymig oedd yn dren. A lan yr hewl wedyn chi'n mynd am dipyn, heibo hen ysgol Nant y Cwm, a fyddewch chi sgwar lle mae 5 hewl yn cwrdd â'i gilydd. Ac mi oedd yna dafarn fyny. Beth oedd enw'r dafarn? Eden. Wel ie, mae'r Hyd Wilym erioed wedi bod yn eitha crefyddol. A dwi'n mynd nôl â chi nawr i dechrau a chanol y 4edd ganrif ar 15, oherwydd dyna pryd oedd Will Canan yn ei breim. A dwi'n weddol siŵr i fod e'n 1839 pan oedd e'n ei geiniau hwyr, yn un o'r bois hynny wedi ymosod ar dollborth Efail Wen, a bod e'n ffrindiau mawr gyda Twm Carnabwth, a llai ddychmygu bod nhw'n mwynhau cwmni i gilydd. Shwt ydw i'n gallu dweud neu bod bendant? Wel, mi oedd Will yn un o'r heini oedd yn mynd lawr i eglwys Lwyd fyna o dan Arberth bob un a hyn i gyrchu calch. Mi oedd yn was yn glandi mawr ym mynachlog ddi fyna ar y pryd. Ac mae'n debyg yn ôl y sôn fel bydde boes y dyddiau hynny yn crynhoi gyda'r nos ar fanc Efel Wen fyna yn gweidsto'r hais, a bydde Will yn agor mas. Boes fydde'n gweud, chi'n gwybod na'r te dwe, es i lawr fyna eglwys Lwyd, lawr robri fyna, a o'n i na cyn bod i'n dyddio bron. O, gan feddwl bod i'n gymeryd 3-4 awr i gyrraedd yno. Do, dwi'n cyfadde, oedd hi'n weddol dywyll a na'n mynd lawr na, oedd y ddoi boni o ddafi, oedd nhw'n gylapo gered, oedd hi'n benderfynol i fod na gyda'r cynta. A wel, ie, pryn bod na leiadau, mi oedd cwmwlau cwato'r lleiad bob yn y hyn, ond fe ffindio ni'n ffordd na. A chi'n gwybod beth, boes, ar ôl i fi gyrraedd, cael hwefach, mae fi'n dryched rown, mae fi'n dryched ar uchel y cart. A be chi'n feddwl oedd na, oedd pen dyn yn sown yn yr uchel. Wel, mae'r rhaid bod ni rhywle yn y tywyllwch, lle bod rhywun yn gorwedd ar ochr y ffordd rhywle, a dwi'n mynd drosto fe, a oedd ei ben yn sown yn yr uchel. Wel, llwch chi ddychmygu nhw'n edrych arno fe, cegu ar agored, y llyged mawr. Wel, be nes ti wedyn te, Will? O, sy'n eisiau chi boeni dim, boes, o neb o byty'r lle, o neb wedi cyrraedd y rodyn, ond oedd hi anghyn. A fe dowlis i'r pen i mewn i'r rodyn, a popeth yn iawn. Wel, llyged mawr lweth te siwr o fod. Hynny yw, fedrwn nhw ddim ame fe o gwbl, achos oedd hi'n stori ymhell tu hwnt i grediniaeth yn oedd hi. Ond oedd y stori ddim wedi cwpla fyny o'r rhaid i Will i ddod getre o'r rodyn wedyn a llwyth o galch gydag e. Oedd e'n gweud, chol boes, oedd fi lwyth jogel. Mi oedd yr echel byti fod yn pligi, a mi oedd y ddoi boni da fi, o'n nhw'n chwys decs yn trial tynnu. A just ar ôl fi adael eglwys Lwyd, fyna chi'n gwybod yn iawn, mae'n ripyn bach nos yn mynd amlaen, yn rhyw fach eitha serth. A chi'n croesi'r rhewyn fach fan un di chi. Ie. Wel, wedaithoch chi, fe sarnodd dwrned o'r calch mewn i'r rhewyn. Dwrned. A chi'n gwybod beth, boes, mewn 20 munud, o'n i'n clywed y morloi draw yng ngwlad yr haf yn wben. Y llyged nhw'n dolirio. Mi oedd y calch wedi mynd i llyged nhw. Oedd e'n gallu'r i dweud un o dde, ac os i dweud i. A pa ryfedd bod e'n waldo drian o bawb wedi cyfansoddi soned gyfan i Will Canan, gan sôn amdano fe fel clocsiwr yn gwneud gwadnau clocs ar un adeg, a bydde'r clocs pawb yn anghofio am reini yn weddol gloi, ond byddai'n bosib y byddai straeon yn byw. Ei fabinogi a fydd yn wyrddlas gainc, tradywed gŵr mewn tyrfa neu mewn tŷ. Ysgwedo'r hen Will Canan,
Slawer dydd.